О, ассаламу алейкум, урмату телегөрчілер. Сіздер мен емен, Эмиль Токтошев. Урмату... Йома, дабы жол қатшы, мұнан арда ала кетейді. Грам, сен өткенде қатшыдың, ұтылып қалдың. Қой, башқа, бұл бөй, кейінчерек тұр. Кейінчерек. Қой, қой, амыналарды, ұдап кет. Урмату телегөрчілер, ТМЖ телеканалы жана Глобус гипермаркеті. Біздің 180 секунд долборусының үшінші чығарылышы. Қызықтың барды қалды да бізден алыстаныңыздар. Бүгінгі біздің долборда 2 айым болады. Өте қызық болады. Лайк, құрметті телекөрушілер, жаңа айтып кеткендей, бүгінгі шығарылышта 2 айымыз болады. Менің сол тарапта отырған менің сүйікті әжелерімнің бірі, эстрада жұлдызы, өте талантты жігіт, Сәселе Қасымова жігітіміз. Қарындашыңыз, тамашаушы. Сүйікті емес пе? Любимая. Ең жақсы көрген қарындашым. Тамашаушы жана кино актриса Динара Бағышбаева. Барастар, товарларды аластар, 3 мың сомнан өтпеш керек, 3 мың сомға жетіш керек. Мысалы, сіздікі 2900 болып, сіздікі 2950 болса, сіз ұтыла, сіз ұтылып қаласыз. Егер де кім ұтылып қалса, анадағы біз қапа қылып кетірмейіз, себебі екінші орында алғанға Глобус гипермаркетінен 1000 сомдық бонус карточка береміз. Анықтан түсініңіздер ме? Сіздерге игілік, саға игілік, сізге игілік. Кіміңіздер бастайсыздар? Раз, два, три, қылбайсыздар ба? Ұлыларға жол бошот қойрайыншы. Мүмкін жастарға қаласыздар. Қандай қаласыздар? Жақсылар. Сіз бастайсыз. Анықтан достар, Әселе Қасымова екеуіңіз бастайды. Сізге игілік. Әселе жаным, бірінші сіз бастайсыз. 180 секунд, 3 минут болады. 3 минутта алып келіп қалсаңыз керек. 20 секунд қалғанда, 30 секунд қалғанда мен ескертем. Ошында бұл жаққа келіп, 6-шы кассаның түйіне келіп қалсаңыз керек. Түсінесіз бе? Игілік. 1-2-3 дегенде бастайсыз. 1-2-3 баяғылы кетті. Әбже? Жүгірмейсіз бе? Жүгіріш керек, әбже. Жүгіріш керек. Қашып тұрмыз. Мүшай деп беріңіздер. Я помешали. Алыңыз. Шампунь бұл кімге? Себе. Себе, да? Нет, это много. Еже? Мұндай болып жүрсеңіз бол бойды. Жүгіріш керек бұл жерде. Жүгіріп, жүгіріп қоймалаш керек. Ұрмат төле өрчілер, әселеде. Мәне, үш өзіне керекті нәрселерді алып отырады. Дауын не? Чаш бойы ұйғыш баласы бізде. Қандай? Так. Бұл не? Бұл гел. Гел? Ола. Келді. Дұшқа. Бәк орын? Дұш, бұл жаққа. Бұл сіз дүшері кіздер, десетті одап. Десетті одап. Так. Так, все. Бұл жерде ештен сілегенеге жоқ ма? Так, жей тұрған нәрсе албайсыздар. Жей тұрған нәрсе. Жей тұрған нәрсе. Жей тұрған нәрсе. Сок алсаңыз болып. Бүт нәрсе болып. Қандай? Вишневый. Вишневый дейді. Ол өрет. Құрматты телекөрушілер. Көрсет қойсаңыз. Динка дағылы есептеп жүр. Так, қалып кеттік. Нор. Так. Так. Ариэль. Ого. Дағы ма? Так дейді. Как будто өз генгері жүргенде. Так дейді. Так, едіке. Жақсы? Так, посуда. Посуда мойшыса. Бет керек. Тағы да. Халы өрін бізеді. Жоқ болмес. Комет бөзімо. Дамастес бөзімо. Жоқ, бұдан алба. Чарнай лучше. Бұл не? Дамастес керек. Все, не положено. Не положено, там же не положено, едіке. Алыңыз, бұдан алдыңыз. Глит, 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 глит. А, гель, да, будан алдыңыз. А, будан алдыңыз. Будан алдыңыз. Так. Салфетку өзім. Салфетка. Езім. Сал өледі отат, сал өледі отат. Байлем. Гель, возьму. Будан да, гельден да, қал отат. Для запаха. Езі, езі. Мұшық бар мұйға? Мұшық бар. Жоқ, мұшық керек, жоқ, мұшық. Түнге мешаеш. Так, езі, 30 секундыңыз қалды. 30 секундыңыз қалды. Соктан алғансыз. А, чипсы, чипсы. Қачық, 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 қачық,
Alsanız da bulun. Vaktiniz var. Vaktiniz var. Drone alasız. Drone alasız. Aha. Ha, got. Alpin Gold. Aha. Alpin Gold. Tak. 1. Ладно, я возьму вот это. 3. Stop. Asena Jekeus 2 minut 47 sekundda geldi. Öte oңой болду. Эжебизге. Эжебиз. Асележе. Өзүңүз кең суда болгондой эле жүрүңүз. Кийин көчүрүп Динара багышпайбы? Динара ийгилик. Ийгилик. Сен Кыргызстан карап турат. Ооба. Элим үчүн, жерим үчүн. Ой. Динка, мен бирек. 180 секундтун 3 мүнөт болот. А, болчу. Ооба. 30 секунд калганда мен сага эскертем. Ошондо жүгүрүп кайра келип, 6-нчы кассага келип калышың керек. Түшүнүктү? Түшүнүктү. Динка, ара калба. 1. Блин, жалко деп. 2. Эмес го? Ичпейм. Өткөндө. 2,5. 2,5. 3. Баяк эле кетти, Динка. Жүгүр. Так. Ой. Не бу? 482 сомго. Апке. Не? Сен алдың да. Себеби итке алды. Эй, ал башка да, эй. Ал ком ал. На корм. Ну чё? Андай, праздниктан тестеңиз, эй, тоо. Так, достор. Динкага мен там бердим. Оштуктар айтмакчы. Себеби өзүнө тамак албай, мышыгына тамак алып атат. Эми мынам не деген жакшылык, а? Мышына тамак алып атат. Эми мынам не деген жакшылык, а? Динка, не кылып атасың? Не, зумды паста. Мышыгына да зумды паста алып атам. Алып атам. Бол, тезрак бол. Тезрак бол. Динка, эми жардамдашып неме кылып коерин? Сен өтө көп кымбатыраак нерселерди алып атасың. Бая Асележе да ушундай болгон. Бул эмне? Собакага бул. Бул сүрөт турсам эмне экенин утпайм ба? Жамбаш. Жамбаш. Так. Жей турган нерсе ал кулачы сураң чей. Ал эмне? А бул баягы үйгө киргенде деген ушуму? Ооба, бирөө жыттанып кетти. Динка. Кымбат нерселерди алып атасыз. 383-дөн ылдый албай атасыз. Динка. Айтпайм. Айтпайм. Ай, на. Мынан полный Динка. Мынан. Бая келген жериң менен эле кетип атасың, Динка. Да, жок, алдың алдан. Алды. Ошондон көрүчү? Ошондон көрү. Жей турган песенье алсаң эмне болот? А? Так. Түшүп кетти. Давай, давай, Динка. Гранаты жакшы. Гранаты жакшы. Тамдап атканын карагыла. Бай. Динка, жарым мүнөтүң калды. Жарым мүнөтүң калды. Өзүңө кассага келе берсең боло берет. Суудан алдың да. Ама эле эсеп мына. Так, бияктан 6-чы. Ма, эмне? Оо, анан кийин бул жөнөкөй суу. Аа, койчу. 6-чы. Оо, кассадан да бир нерсе алсаң болот, Динка. Звачка алсаң болот, дирол алсаң болот. Кафет. Албайсыңбы? Вот, алып өтчү, пожалуйста, бирөөнү. Э, ал үстүндөгүн алба, Динка. Бир, эки, үч. Стоп. Аселе Касымова мен Эконуку бирдей эле болуп калды. 2 мүнөт 49 секунд. Асележе 2 мүнөт 47 секундда келген. Да, урматтуу телекөрүүчүлөр менен Аселе Касымова ийжебиз. Бүт үйгө керектүү буюмдарды алды. Шампунь, кир жууй турган, жей турган нерседен бирине чипсы менен шоколадты алыптыр. Аселе жамал 3000 сомго жетеби эле ашып кетеби деп ойлойсуңбу? Ашпайт. Жетпейт. Бул дискотный карточка, бул сиздин дискотный карточкаңыз. Ошону колдонсоңуз колдонбойсуз. Жок. Колдонбойсуз, а? Эркекче. Так, урматтуу телекөрүүчүлөр, дискотный карточканы Аселе Касымова ийжебиз колдонбойм деди. Бул дискотный карточканы мен чөнтөгүмө салам. Андыктан баштадык, кеттик. Ми этот. Ариэль. Ариэль.
сама твоя. Пакет керек. Ага. Сок. Туалетный вода. Это септер, сидите. А за ингреди, а селезе. Утвался на смотр, чипсы на мага леса. Пожалуйста. Легенды дам бирде чипсы алдам, и тоже на алкоголсом дей. Как нервсесе? Бир пачка спичка алдыр. Ашты. 2612. Ашты, ашты, момен әлі ұзы бүдет. Жақ, аны есепті айтым, сізді кім аны есепті еріз. 2654. 2825. 2889. Ашы кет, наи көлі ұзы. 3224. Все. Аселеде. Есепті қойырыңыз. Так қанса, 3600. 4100 деді. Карчыкан, қолдан мұнды ғашып кетмеккен. Аны есепті өлі маңыз. Аны есепті өлі маңыз. Асележе, өзіңіздің көзіңізмен көріп алыңыз. 4255 сон. Мен айттым да Асележе кетші. Асележе, үшін соны өтпейтті отасыз бізсім. Ошым өтпейтті, деді. Сен олады ойымда кіштік еді. Немә, көріңіз. Мүмкін азыр шеріңіз. Динканыкы, Динара Бағышбаеваныкы. Мүмкін 4300 болып кетсе, сіз ұтасыңыз. Дұрыс, соларсың, бұйырған болыпты. Бұйырғаны. Мүмкін Динканыкы өйде болып кетші мүмкін. Егерде Динканыкыдағы 4300-ден или 5000 ақша болып кетсе, сіз ұтыласыз. Мұнай көрбатты достор, Динара Бағышбаеваныкы. Бұл дәлі үйге керекті нәрселерді алды. Ең негізгісі, ең негізгісі. Ұшыл мұшыққа бергенінің ордына үйге бірде салса болады да. Майлер. Алдағы жануар дейді. Ааа, ол жануар мұ? Менің динозавр келді ұтпай мұ? Так, Динка, дискотный карточка бұл сенікі. Глобус кипермаркетінен. Үшін соңға жетеу жетпей бі? О, қандай деп ойлайсыз? Примерно кичин нары бері болушы мүмкін, но іштетесің, а? Дискоттың карточканы іштете тұрған болды. О, сізге таварларыңызды азыр кассаға өткізөз. Азыр еженің айтанын айтып берейін бе? Не дейді? Азыр қойғанды да салма, пакет керекті дейді азыр. Мен чоңнан бересіз бе? Пакет берейін бе? Тамаша, мынаки Эжекеуіз себебі. Эжекеуіздің аты Аймончоқ Эжекеуіз. Аймончоқ Эжекеуіз. Аймончоқ. Аймончоқ, кассада отырған Аймончоқ Эжекеуіз. Біздің әр бір долборуызда кассада отырады. Эжекеуізге дағы рахмат айтағыз. Нам не қылады мұны, Динка? Ішеу. Іште, ондан кейін қаз еме. Бұл кімге? Мұшыққа ол. Өзіме. Өзіме. Так, 1714. 2052, 2544, 2861, 3263, 3305. Карточканы işletkende? Карточканы işletesin, az карточканы işletkende. Себебі байланышты, бір дағы карточкаға тиешелі тавар алыпсыз. Карточкаңызды өткізген ұшырда дағы сіз 3305 алдыңыз. Мұна көрмат түрі көршілер Асиэлі Қасымы Ежекеусті 4255 сом тавар алды. Әлемі Динара Бағышбаеваныңқы 3305. Бұл деген азыр кімінке ұлдыйырақ болған ұшыл ұта тұрған болып. Себебі Динараныңқы 3305, 305 сондық таварды өткөзіп береді, қалған таварын Динка алады. Құшындықтан Динка ұтты, Динка құттықтайыз. Бір билем қойшы Динка. Үш минутты
баягы өзүңүн башында контроль жоготуп коет экенсиң мындайча айтканда. То есть алып келсиң дагы, бирок кандай десем, санай албай, санаганга үлгүрбөй калат экенсиң да. Ошондуктан эми кандай болсо деле, бирок аракеттендик, буйруган алат демекчи. Буйрубаптыр, бирок мен ушул оюнга катышканыма деле сүйүндүм, кызыктуу болду. Эмилге чоң рахмат айтам, жана иштерине мындан ары дагы чоң-чоң ийгиликтерди каалайм. Кимдер катышсаңыздар дагы, эгерде сиздерге сунуш болсо Эмилден, сразу эле ойломой туруп ооба десеңиздер болот. Бул жерде эч кандай эмеси жок, кыйынчылыгы жок. Болгону утуп алсаңыз үйүңүзгө 3000 сомдук ушундай эки пакет менен кетесиз. Жана дагы кошумча айта кетүүчү нерсе, бизге ушул нерсенин баардыгын сиздерге сунуштап, көрсөтүп, тартып берген PMG каналына рахматыбызды айтабыз. Жана дагы ушул оюнга бизге көмөктөшүп спонсор болгон Глобус супермаркетине аябай чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Келиңиздер, ойноңуздар, утуңуздар. Глобус гипермаркетинде ушундай көп нерсе бар экен. Ошол жерден колдон келишинче аракет кылып салганы силерге рахмат. Глобус ТМЖ канал вообще бомбезный контент кылтасыңар. Эмнеге дегенде бир гана биз эмес, жөнөкөй дагы покупательдер, ушундай сатып алган адамдар дагы 500 сомго товар кылып туруп глобустан анан кийин чегин таштап койсо ошол жерде ойнотулат экен. Ошо ойнотулуп лотерея катары силер утуп алат экенсиңер. Силерге дагы ошондо шанс болот экен. 180 минутанын ичинде, значит 3 минутанын ичинде силер өзүңөргө каалаган 3000 сомдук товарды алганы ушундай шанс бар экен. Ошого силер дагы чакырып кетемин. Силер дагы ойногула, аябай адреналин болот экенсиң. Ошого дагы бир жолу чоң ыраазычылыгымды билдиремин. Утуп алып кичине мындай грипп болгонумда унутуп калдым. Призмеден үйгө мынтип барам эми. Дагы бир жолу чоң рахмат. Мындайки урматтуу телекөрүүчүлөр, 180 секунд долбоорунун 3-чү чыгарылышынын жеңүүчүсү Динара Багышбаева болду. Динараны куттуктайбыз. Ал эми сиз дагы ушул биздин долбоорубузга катышып каласыз. Кантип катышсаңыз болот? Ушул Глобус гипермаркетинде соода кыласыз, 500 сомдон жогору товар кылып чегиңизге мен дагы катышам деп атыңызды, номериңизди жазып урнага таштап кетсеңиз, мүмкүн сиз дагы биздин долбоорго катышып каласыз. Андыктан достор, биз менен алыстабаңыздар. 180 долбоору ТМЖ телеканалы Глобус гипермаркети Эмил Токтошев. Сак саламатта болуңуздар, биз сиздерди сүйөбүз. Анан дагы YouTube каналыбызга жазылыңыздар. Мына YouTube каналы.